Eo kwōj lewōj iọkwe in raelep ñan aolep ro rej alwōje video in. Ej jar in wōtdikdik. Eñin ej Joseph Bajdik. Leḷọk iọkwe ñan aolep. Jidik im lewōj iọkwe ñan aolep. Eñin. Ilo tōre in ke ewōt. Ñan ke ej jino wōt an eṃṃōḷoḷo kiiō. Im ej jino wōt tōlōkḷọk wōt ilo aolepen wiik eo kiiō. Okay. Ehe. Ekwe, koṃro ej itok jān warehouse eo, koṃro ar kōrọọl wa eo, waan deliver eo. Ilo tōre in ke koṃro ej ilọk ñan Ijekāāl. Ijekāāl. Jikineer jejjejañ. Jikineer jejjejañ. Okay. Kwōjeḷā men in. Erjejjej lukkuun aorōk. Ej me. Kwōjeḷā lale erjejjej eḷap ke an aorōk le? Aet, ṃōttan wōt jidik. Koṃ ñe koṃij jañin kar lo ṃōn erjejjej eṇ, ekwe. Stand by wōt. Letok jejjo minit jān kiiō. Kiiō ta koṃro tōparḷọk jikineer jejjejañ eṇ, koṃro naaj pijeiki. Im kōjeañ naaj lale kein aolepen equipment kaṇ me rej pojak in kōjerbal ilo. Koṃro pojak in kōjerbal ilo etan, jikineer jejjejañ eṇ. Im stay tuned. Video in, jouj im like, jouj im subscribe. Ñe kwō kilen kain ṇe, ekwe kwōj aikuj in create juon aṃ YouTube channel, kōjerbal email ṇe aṃ, bwe kwōn maroñ subscribe, comment, im like. Jenaaj lo kōj ilo jikineer jejjejañ eṇ. Let's rock and roll. Let's rock and roll. Ekwe. Ej jouj ḷōḷḷap, ḷōḷḷap jouj. Ekwe, bar jidik jej tōpar ilo jikineer jejjejañ eṇ. Eñin ej driver eo. Let's roll. Okay, iar tōpartok jikin etan, exercise me ba kake, ekwe. Ej iien exercise, luuji weight ke, koṃij reitok wōt im lo an jar in kilep jidik lọjet. Ekwe, ej iien exercise, im kōjeañ tōpartok jikin etan, exercise. Ke etan lale equipment ko ilo ije. Jet, pojak ke? Let's roll. Eñin ej ṃōn erjejjej eo. Ekōṇe. Ekwe, jej etal lale equipment kaṇe lowaan. Jet iaan equipment ko ke jej pojak in naan. Elōñ salad, elōñ etan, bao, broccoli, carrot, im jejjo etan dān. Im instruction ko an etan, jikin exercise. Im ñe ewōr aṃ commitment ñan etan instruction kein ekwe, jouj im riiti im lale. Armej ro rej own gym in im iien. Cash and the rest on card? Yeah. We already have a seat though. Rijji ta ṇe? Bajjek. Ami jeḷā meḷeḷe. Kwe baj kōṃṃan aṃ membership ilo gym ke, kwe baj itok. Im rej sign eok, kalikkar ke rej jerbal ñan kwe. Armej eo me eṃōj an jeiki etan, ekwe. Armej eo ej pojak in katakin eok kilen exercise, im ej kwaḷọktok. Ej bōktok material ke, equipment ke, ekwe. Jet iaan kein jerbal ko ilo jikin exercise in, ekwe. Kōjeañ itōn jino idajoñjoñ etan equipment kaṇ. Okay. Let's go. Ṃokta jān ad exercise. Nōṃba 1, jej aikuj ja. Ṃokta jān ad exercise im mour in kanniōk kein ad. Okay. Kwōn kōjro jar. Ekwe, ej ṃōñā kiiō. Ekwe, jab kōṃṃan ṃōñā. Ej ṃōñā ñan rap. Ekwe, innaan eṃṃan ṃōñā, kwōj ñe emaat kwō bar itōn kanne. Ejejjet ke? Okay. Jar tōkeaktok. Bwat eo me rej ba kwōj cool down. Kōnke ej kab ṃōj aṃ workout. Jerbal ilo treadmill, ettōr, walk. Pull ṃakūtkūt. Iien cool down. Ṃōj aṃ cool down, kwō bar letok energy drink ke im cool down ke. Im ñe eṃōj kwō rọọl im kurdak, kurdak e bwe. Ñe ededeḷọk kwōj aolep meḷeḷe. Ālikin exercise rot ke, kōj jeḷā ke juon jikin jej jibadekḷọk ilo kapijuknen eo ad. Okay. Etan men eo ikijjeen banana pudding. Ij tōmak koṃeañ aolep rej ṃajeḷ ke banana pudding, ak ña ke ba ennọ. Im eḷap aō kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan in pād ilo Amerika in. Lukkuun lo ṃool ke ña nothing ilo ṃajeḷ. Ij jeḷā tok ñan Amerika in everything. Yeah, this guy. Ak kiiō, jeḷā something. Jab kōṇaan utiej būruō ak ikōṇaan kakeememej koṃeañ bwe koṃeañ en etan, enjoy life. Im jab utiej būruō, koṃeañ etan. Eh? Oh, yeah. Ekwe erri village eo ṇe, erri. Erri. Eṃōj bōk village eo jet. Ej kōṃṃan juon workout eṃṃan. Ej ijo ṇe brownie. Brownie nōṃba juon ippa. Ej ijo ṇe, kwōn metak e? Ej jino metak ilo ṃajeḷ ke. Ṃōjaje. Ṃōjaje ḷọk. All right. Ṃōjaje ke. Is it? Oh my gosh. I am so blown away. Look at me. I lost 5 pounds. That's how you exercise in a gym like this, yeah? Yeah. What? Kwōn lo wōt Golden Corral. Kwōjeḷā ke bathroom ke? Yeah. Alo, ilu ij ba ḷọk. All right. Eban piji ṃwe. Ebooḷ ṃwe. Jeḷā ḷap in ad kar exercise ḷọk. Im over. Jekar ko kwōn ḷọk wōtlọk. Oh my God. All right, okay. Ḷọk workout. Iien ad etan warm up. Ej, ekwe men eo ṃōmṇak in Spokane, Spokane, Washington. Ej juon jikin ṃōñā. Jikin tala, jikin jerbal, jikin lọmọọr, ke jej. What? Raan ko kein. Ṃool Irooj bwe jet bar level ke. Im jej pād wōt ilo ad iọkwe aolep. Jān eṇ me ekijoñ jipij im ba ejjeḷọk tokjān ñan eṇ me ekijoñ ba, okay, ña ke. All right. Love you guys.